Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chvng ma. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà dvngku dvngnvng cing we lvngcha nvng mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmlat tìyø tiq taq mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we zúnshì we gvray mòngkà svng tàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèni dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màkó 2 tut 13 ciq kèní 17 ciq vdòng taq kèní íe. Yesu nø rá tiqkvt tìnúng shvnvng svng dìá mì ke vsvng luksuk shvngbe nø ang yv́ng svng dvkúmshì ráì rvt nø angí angmaq svng mvshǿl shvngøtnò we. Weyv́ng kèní dìá mì kvt Vpeu angcè Lewi nø kuyagún rayv́ng rung da we Yesuí yv̀ng bǿà nø ang svng ngà mèpvng ècv̀n rà a lò we. Wervt Lewi tv̀mbúng nø ang mèpvng cv̀n bøà. Wemèpvng Lewi chø̀m taq v́mpà v́mlv́m Yesu nv́mrūng dvgvp kuyagúnò rì nvng mvrà vl vsvng rì mvme gø Yesuó ang coqcv́nrì nvng tiqdø rūng raì. Kadø íe wani ang mèpvng cv̀nò we vsvng mvme luqe. Ang nø kuyagúnò rì nvng mvrà vl rì nvng tiqdø v́mpà v́m we svng Pariserì kèní dvrá svràrìí yv̀ng bǿà kvt angmaqí ang coqcv́nrì svng ang nø kuyagúnò rìó mvrà vl rì nvng tiqdø v́m nø aq nø lvvl ni nø kadø íe wa røtnò we. Yesuí tá bǿà kvt angmaq svng cìsvra nø shìshv̀n vsvngrì dvpvt zøm mvdvng zà vsvngrì dvpvt wa zǿm dvnge. Ngà nø døngman vsvng kaq gò nvng døngdv̀ngà we mví mvrà vl vsvng kaq gò nvng døngdv̀ngà a lò we. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀n mvyøng we taq ngà mèpvng ècv̀n rà wa nø gvrayí gòò rvtø̀ taq kuyagún pè Mati nø màdvtiqshìshaq chv̀ng tv̀mbúng yv̀ngì. Lvmala tv́n tiqpaq wa cv̀nlv́m íe vkàngpèá lvA lò nìnø Kàng Yesuí nø tv́n tiqpaq la mvgò daqò we íe. Angò lúnkwv́ng svng màshvlv́ngshaq dvchiqshì lú nò rvt rvgaq tø̀mø dvrèrì svng lá dvzaqshì nø nv́ngò pè ínìgø dvciq lvpat muqlàng pø̀hvp svng vdè dvpvt gø dvgá svng dvpvt gø nv́ngò pè í yv̀ngì. Lúnkv́ng lún bǿì we mèpvng wa ràrì dvgø̀lv́m mvdv̀mø bø̀n daq we lúnkv́ng svng tvlú dvdv̀mì nø dvgǿshàì kvt wa lú nì we lúnkv́ng svng lv́ng lún lúngìe. Tiqmaq nø lúnkv́ng rì lú nò nìgø tvlú màdvgǿshì rvt cúmv̄m we v̄le. Yadø cúmv̄m we nø muqlàng taqlap vdálv́m lúnkv́ng svng cúmv̄m we íe. Kàng Yesu wa we nø shìshv̀nrì vsvngrì dvpvt nø cìsvra mvrá zà vsvngrì dvpvt lè cìsvra zǿm dvnge wae. Ngà nø døngman vsvng kaq gò nvng døngdv̀ngà we mví mvrà vl vsvng kaq gò nvng døngdv̀ngà, mvrà vl vsvngrì kaq gò nvng døngdv̀ngà wa nø Pariserì svng a lò we svng tá lún bǿshà we íe. Nøngmaq rvcv́ng cèrì shvngbe svng gvrayí gora rvtø̀ taq pv́n vshvt nø cv́n lúnlv́m dvshvt mvyønge. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsøl long laq tuq dá. Rvgaq tø̀mò dvjà laq yarì lv̀ngdø̀m angni svng dvdø mvnshì. Mòngdv̀ng dvhø̀ svng pv̀n dvhø̀ vzø̀nglv́m wawa dèni dèyà Gønbung mvnshì. Nvng dø zvm tø ràì. Kang Yesu ò dvbù shvngkà svng vyvp vpo dø dvshvngshúrì. Shvngø̀mré nvng kvm vsvng dvhø̀ vshø̀n lúngì íe. Antichrist ò dvzv́rshúrì. Nònggùn kv́ng ráì pvlacè nø vnà dø jung wáshàì. Kv́m dø svng shøtdøng mòngkà vdóng. Kàngpè vzòng nvlv́n nø màshvng nø mèvwashì ní rvgaq laya rvgaq bv̀nlì. Shvlē bvnà vshì ròe ngà angní yuràí nvlv́n nvshà. Kang Yesu ò dvbù shvngkà svng vyvp vpo dø dvshvngshúrì. Shvngø̀mré nvng kvm vsvng dvhø̀ vshø̀n lúngì íe. Antichrist ò dvzv́rshúrì. Nònggùn kv́ng ráì pvlacè nø vnà dø jung wáshàì. Kv́m dø svng shøtdøng mòngkà vdóng. Kàngpè vzòng nvlv́n nø màshvng nø mènàgwashì ní rvgaq laya rvgaq bv̀nlì. Shvlē bvnà vshì ròe ngà angní yuràí nvlv́n nvshà. Kàngpè vzòng nvlv́n nø màshvng nø mènàgwashì ní rvgaq laya rvgaq bv̀nlì. Shvlē bvnà vshì ròe ngà angní yuràí nvlv́n nvshà. Rvtø̀ taq nø døngku dvngnvng cing we shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá vsvng kaq wa dø mission kèní wa we taq kèní la dvmvn daqnge. Vsvng rì kaq shvgùn we kàshø̀n mvlú nò we nøngmaq taq laqyà tiqlòng v̄le. Welòng nø vdè chø̀m vsvng rì svng tiqlòng màlé shø̀nkéì we v̄le. Í we akvt nø yalòng mvme yúmá mì we mvdv̀m shø̀nke we vsvng gø màvlá mì. Akvt nøngmaq nøt mvcø̀n gø byoì padø chø̀m vsvng rì gø nøt byo lòng we svng yv́ngshìe. Vsvng kaq shø̀nke we vsvng mèpvng màshvla we nvng vsvng dv̀ngkùng shv̀mcè í yaq we yarì mvwà bǿshà kvt nøngmaq nøtrì shànshan wa í ràe. Vzv̀ng kaq ngà nø vsvng rì svng shø̀nkéò we vsvng rì nvng dvbv́ngshø̀ng nø shø̀n yv̀ngshà we ínìgø akvt nø kagǿ gø mvshø̀n mvdv̀m yadvng svng kagǿ í gø mvlv́ng bǿà. Vsvng tiq gǿ kaq svng èshø̀nkéò we nø nà ècǿm we taq tiqdv́ng vsvng kaq svng mvrà zi we nvng vbónge. Parvt í má wani ang taq cǿm we tvrà rì lu rvt ang góng svng øp mvdv́ngshì we íe. Wervtnø vsvng rì kaq shø̀nkéì we nø laqyà màshvlá í we tiqpv̀n íe. Kagǿ í gø yadvng svng laq mvcà nì màshvlá vtvng laqyà nø yalòng íe. Vsvng rì kaq shø̀nkéì dvgvp nà nøt taq kadø dèdà mò ma. nà gø nà èrøtshì. Ngàí vhǿmò we taq nø shóngnøt mvré cà nøt màvl we vsvng nvng vbónge. Yalòng laqyà màshvla we nø ngà nøt mvcø̀n kèní gø dǿm dèzv́re. Wekvt vsvng kaq èshø̀nkéò kvt nø vdè nøt taq gø v́lv̀m vbyo ra dø íe. Welòng nø pàrvt í má wani vsvng í gø nà mèpvng wedøni èshø̀nke we svng sháshì rvt nø íe. Wervt nø vsvng kaq màshvla dø èshø̀n kvt nø nà svng gø kagǿ í gø kv́m we màvl mvdv̀m nà bø̀ngwà tìne. Nà nø vsvng kaq màshvla dø èshø̀n we ínìgø màshvla lòng svng èshá bǿà kvt nøt língshì ràe. Yadvng svng mvcv̀nlv́m rvt nø dèzaqshì. Yalòng nø cv̀nlv́m nø rvzaq nìgø vsvng kaq shø̀nke we laqyà màshvla we svng èshá bǿà kvt mvcv̀nlv́m rvt nø dèzaqshì. Nøtdòng taq shí mvyǿ ra we v̀l ra nìgø mvshø̀nlv́m rvt nø nà nøt mvcø̀n gø èøpshì. Chikakvt dv́ng shǿn vdu ra we ínìgø dèdvm lú ngò kvt ècārshì. Mví we dang svng po nø shǿn ràe. Shø̀nkélv́m dv́ng í ra nìgø mvshø̀nlv́m rvt dèzaqshì. Shǿngtø̀ng tiqtø̀ng nø cv̀m dvgvp rvmøllv́m yùlpa dø vsvng kaq mèshø̀nkéò dø dèzaqshì lòng nø téwa yùle. Yadø ècà nò kvt vsvng kaq shø̀nke we màvl lòng. Tiqkvtkvt nøngmaq nø vsvng kà shø̀n we taq rúng vdu dvgvp màbá we tiq gǿ tvrà svng shø̀nké dáò we taq vbá vdu we. Wekvt nàí kà tiqpv̀npv̀n èshø̀ nò nø mvyà dang svng èshø̀ nò. Wedø dv́ng wá mèlú nò nìnø kà màshǿn v́l dvng wa. Mvíni èbúng nà svng shø̀nke we dv́ng v̄l ra nìgø nà nøt dvshá mvrà vsvng kaq mèshø̀nkéò we jejú nø gvzà vpǿe. Wervt nø dèni kèní kukaq vsvng kaq mvshø̀nkélv́m dèzaqshì nø nøt byolv́m lòng svng luleq shashì. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngsv̀ng lòng laq tuq daq. Rvtnø shvra Davidí dvshvngòe, lvngcha nvng zing we dvtøt dvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tāshìnøng we pèmènvm chvngmaq shvngbe svng pv̀mrà. Dèni lvngcha nvng zing we lvmàng tìyø̄ taq nø pàzí vdè rìí shø̄ nvng nø̀m lvngcha vlíng nø vkaqciq zìdvng vháng lòng dvtøp lú nò dang tiqdongcè dvtit tvlē nø dvshvnglv́m íe. Vpǿì we nvmchvng ma shø̄ nvng nø̀m lvngcha vlíng we yalòng nø 15 ya mvzuq kèní pv́ngshì ráì wa nø dvtøp lú nò we v̄le. 2015 nǿng 16 nǿng gø vkaqciq vtvng 1 nǿng íe wae. Vleá mì we 1997 nǿng 98 nǿng dvgvp Myanmar móng rvwè dung taq nø 47.2 degree høq vkaqciq nø Yv̀nggùng rvgaq taq nø 42.5 degree høq vkaqciq yà ngì wae. 2016 nǿng dvgvp nø Svgay, Mandalay, Mvgwí móng rvgaq taq nø 45 degree høqshaq vkaqciq yà ngì wae. Yadø lvngcha tiqnǿng nvng tiqnǿng vlíng vpo rvt vkaqciq we dvtrì gø luq nø vtìrì bvt we aqtì dvkø̄ we svmi vkat we gvzà luqe. Vrá nø Tay móngdàn taq gø tìwàngcèrì bvt nø tìcvng bórì gø dí màshvla høqshaq í yà ngì wae. Dènǿng gø vkaqciq zìdvng vháng nø shø̀zaq màbóng we angnǿng tiqnǿng íe. Myanmar móng mvdv̀m dung taq nø shø̀ mvzaq we mvme shvlá í nø nv̀mgànge. Myanmar móng pv̀ngtut Yv̀nggùng rvgaq taq nø shø̀zaq nø tìte we svng shá lúnshìe. Dènǿng gø vkaqciq zìdvng vháng we lvngcha màbóng we angnǿng tiqnǿng gø íe. Wervt shóngshø̀ng we nvmchvng ma tvmù bv̀nlì rì dang vrv̀m taq vyáshì nø dvzaqshì laq lú nì wvng nònggùn zí mvyǿnge. Shv̀ngkà tāshìnøng we shvngbe svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywà tāshìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pàmvrá. Èrvtshì nø wa dø tiqdvchá rvtnò lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa rvtzv̀ngà. Ngà nø cv̀n nø wa rvtzv̀ngà. Èdì rá nø wa dø tiqdvchá dø̀nge lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa dø̀ng yv̀ngà. Ngà nø cv̀n nø wa dø̀ng yv̀ngà. Muqlàng rá mø vlv̀ng caqcè rì daq kàngpè angí mànàò. Tìni tìni roqrì mò nø shvá mòe. Ang mòng daq nø ang tø̀ng mv̀nlò. Vsvng ngàí mv́n nø mèpvng wa dvcøng dvciq shvngbe rvmàlv́m íe. Èrvtshì nø wa dø tiqdvchá rvtnò lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa rvtzv̀ngà. Ngà nø cv̀n nø wa rvtzv̀ngà. Èdì rá nø wa dø tiqdvchá dø̀nge lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa dø̀ng yv̀ngà. Ngà nø cv̀n nø wa dø̀ng yv̀ngà. Muqlàng rá mø vlv̀ng caqcè rì daq kàngpè angí mànàò. Tìni tìni roqrì mò nø shvá mòe. Ang mòng daq nø ang tø̀ng mv̀nlò. Vsvng laqí mv́n nø mèpvng wa dvcøng dvciq shvngbe. dvcì.